Ib zaug puag thaum ub ib hnub puag thaum i, ntev niaj ntau xyoo ntau hli los lawm, muaj ib tug huab tais nws kav ib lub teb chaws. Tus huab tais no muaj ib tug ntxhais mas zoo nkauj tshaj plaws. Thaum tus ntxhais huab tais no loj hlob tiav nkauj lawm, huab tais ntsia tag tej tub nom tub tswv, tej tub lag tub luam, tej tub ntsoj tub ntsuag, tej tub liaj tub teb, tej tub txawj tub ntse, yeej tsis muaj ib tug yuav los phim yuav tus ntxhais huab tais zoo nkauj no li. Thaum no tus ntxhais huab tais no thiaj hais rau nws txiv hais tias, yog li no txiv, cia kuv mam li xaiv kuv tus txiv rau kuv. Tiam sis kuv yog tus ntxhais huab tais uas zoo nkauj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no, tus uas kuv yuav yuav los ua kuv tus txiv ntawd mas yuav tsum yog tus muaj hwj chim, muaj meej mom, muaj peev xwm, muaj zog tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no, kuv thiaj li yuav yuav los ua kuv tus txiv. Tus ntxhais huab tais no thiaj xav ua hnub ua hmo, thaum kawg nws thiaj xav tau hais tias lub hnub yog tus uas nws yuav yuav lawm ntag. Cov phooj ywg sawv daws, peb nyuag pause ntawd peb mus tham txog hais tias tus ntxhais huab tais no nws zoo nkauj npaum li cas tso, peb mam rov qab play mus rau zaj dab neeg. Raws li hais txog txoj kev zoo nkauj ntawm tus ntxhais huab tais no xwb ces zoo tiag tiag li. Zoo ua xab ua xu, zoo ua dog ua dig, zoo ua lwj ua liam li, ntsia sab twg tuaj los yeej ntxim nyiam. Yog tus ntxhais huab tais no ua kiag ib ce zas es mus kwv dej mus nqa dej rau tom tej hav dej, tej me roob ris, tej me cws, tej me ntses loj ntses me, ces yeej ntsia tus ntxhais no tsis ntsais muag li. Tib pliag xwb ces lawv yeej tsis nco qab ua pa haus dej, lawv yeej nqos dej txham dej plis ploos ces ntab pawg pes lug tuag cuag cas ntag. Yog tus ntxhais huab tais no ho hnav kiag ib ce zas mus ua liaj ua teb nyob rau nruab liaj nruab teb, tej me nas me noog, tej me liab me cuam nyob saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo ces yeej poob pig poog li ntag. Vim thaum lawv pom tus ntxhais huab tais no zoo nkauj dhau lawm lawm ces lawv cia li ntsia nruj nruj, lawv tsis nco qab txog lawv tej tes tej taw ces lawv cia li tso tes tso taw, ces tos lawv nco xwb ces lawv twb poob pig poog hauv tej av mas ho rov sawv ya sawv khiav dua. Tej tsiaj loj los tib yam xws li nyuj twm, nees, los dais los tsov los txhua txhua yam tsiaj no mas nws yeej muaj suab nqov suab hee suab nyooj suab quaj lwm lwm yam. Tiam sis yog thaum lawv pom tus ntxhais huab tais zoo nkauj no kiag lawm ces cov suab quaj suab nyooj suab nqov suab hee ntawd yeej rais los ua lub suab wow no tag nrho rau tus ntxhais huab tais no xwb, yeej tsis rais mus tau ua lub suab tsiaj yuav quaj yuav nqov yuav nyooj yuav hee li lawm. Cov phooj ywg sawv daws, peb los paub txog tus ntxhais huab tais no txoj kev zoo nkauj lawm ces peb rov qab play mus rau zaj dab neeg. Thaum tus ntxhais huab tais no nws xav hais tias lub hnub yog tus tsim nyog nws yuav yuav los ua nws tus txiv lawm, vim lub hnub no nws muaj lub peev xwm tso tau cov duab ci tuaj ziab lub ntiaj teb no ua lub ntiaj teb no kaj nrig. Thaum lub hnub ho ncaim mus lawm, tseg lub ntiaj teb no nyob tsaus ntuj nti, ces nws thiaj xav hais tias lub hnub no yog tus muaj meej mom muaj hwj chim muaj dag muaj zog tshaj plaws li lawm. Ces nws thiaj li maj nroos mus txog ntua rau saum lub hnub thiab hais rau lub hnub hais tias, lub hnub, kuv yog tus ntxhais huab tais uas zoo nkauj tshaj plaws. Koj yog tus uas muaj lub hwj chim muaj meej mom muaj dag muaj zog tshaj plaws. Koj muaj lub peev xwm xa tau koj cov duab ci tuaj ziab lub ntiaj teb ua lub ntiaj teb kub tshav ntuj nrig. Tiam sis thaum koj rov qab los lawm, tseg lub ntiaj teb nyob tsaus ntuj nti, ces kuv yuav tsum yuav kom tau koj los ua kuv tus txiv. Thaum no lub hnub thiaj luag ib suab nrov nrov, ha, no tag nrho ces lub hnub thiaj teb rau tus ntxhais huab tais no hais tias, ntxhais huab tais, yog koj yuav nrhiav tus uas muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj plaws ces kuv qhia rau koj hais tias tsis yog kuv. Tauv huab nws tseem muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj kuv. Tauv huab nws muaj lub peev xwm thaiv tau kuv cov duab ci. Tauv huab thiaj yog tus muaj lub peev xwm ua tau rau lub ntiaj teb no los nag los tes, ua tau rau lub ntiaj teb no sov, ua tau rau lub ntiaj teb no no. Thaum lub hnub no lo lus twb tsis tau xaus ces tus ntxhais huab tais no twb tig nraub qaum rau lub hnub lawm, vim nws twb paub hais tias lub hnub no tsis yog tus uas muaj lub peev xwm tshaj plaws lawm. Tus ntxhais huab tais no thiaj li maj nroos mus txog ntua rau ntawm tauv huab thiab mus hais rau tauv huab hais tias, lub hnub hais rau kuv hais tias koj tseem muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj lub hnub lawm. Koj muaj lub peev xwm thaiv tau lub hnub cov duab ci, koj ua tau rau lub ntiaj teb tshav los tau, koj ua tau rau lub ntiaj teb los nag los tau. Yog li no kuv yuav tsum yuav koj ua kuv tus txiv xwb. Ces tauv huab thiaj li luag ob suab nrov nrov, ha, ha, no tag nrho rau tus ntxhais huab tais. Ces tauv huab thiaj hais rau tus ntxhais huab tais hais tias, ntxhais huab tais, yog koj yuav xaiv tus uas muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj plaws ces tsis yog kuv. Kuv qhia rau koj, nthwv cua nws tseem muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj kuv. Thaum nthwv cua tshuab tuaj ces yeej tshuab kuv ya ua rov ua rais ntxeev tiaj ntxeev qaum xwb. Nthwv Nthwv cuaj xav kom kuv mus qab teb ces tshuab kuv mus qab teb, nthwv cuaj xav kom kuv mus qaum teb ces tshuab ces kuv mus qaum teb xwb. Nthwv cuaj nws tseem yog tus muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj kuv lawm. Thaum tus ntxhais huab tais hnov li no, ces tus ntxhais huab tais lub siab thiaj li hloov kiag lawm thiab lauj. Tus ntxhais huab tais thiaj li maj nroos mus txog ntua rau tom nthwv cuaj thiab hais rau nthwv cuaj tib yam nkaus: Nthwv cuaj, tauv huab hais rau kuv tias koj tseem muaj peev xwm tshaj tauv huab lawm. Kuv yog tus ntxhais huab tais uas zoo nkauj tshaj plaws, ces kuv yuav tsum yuav kom tau koj ua kuv tus txiv xwb. Nthwv cuaj thiaj li luag peb suab nrov nrov, ha ha ha, no tag nrho, ces thiaj li teb rau tus ntxhais huab tais hais tias: Ntxhais huab tais, koj rov qab nqis mus rau hauv nej lub vaj loog, nyob tsis deb ntawm nej lub vaj loog ntawd muaj ib sab phab ntsa. Sab phab ntsa ntawd nws tseem muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj kuv. Hmo no kuv mam li ua cua daj cua dub tshuab tuaj kom koj pom tias sab phab ntsa ntawd nws tseem muaj hwj chim thiab muaj zog tshaj kuv. Thaum hnov li no, tus ntxhais huab tais thiaj ua ib siab nqis rov qab los rau hauv lub vaj loog, thiab nyob ze ze ntawm lub vaj loog ntawd txawm muaj ib sab phab ntsa li nthwv cuaj hais tiag. Tus ntxhais huab tais thiaj li mus nkaum tos seb thaum nthwv cuaj tuaj lawm yuav zoo li cas. Hmo ntawd nthwv cuaj thiaj li ua ib nthwv cua daj cua dub tshuab tuaj mus, ua rau tej xyoob tej ntoo mas co qig txoog, tej me nplooj xyoob nplooj ntoo mas ya cuag cas. Tiam sis sab phab ntsa cua yeej mus tsis tshab, yeej tseem nyob khov kho tiag lauj. Thaum no tus ntxhais huab tais no thiaj pom hais tias sab phab ntsa no tseem muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj nthwv cuaj lawm tiag lauj. Nws thiaj li tawm kiag mus hais rau sab phab ntsa hais tias: Sab phab ntsa, kuv yog tus ntxhais huab tais uas zoo nkauj tshaj plaws, koj tseem muaj hwj chim muaj peev xwm muaj zog tshaj li nthwv cuaj lawm thiab, ces kuv yuav tsum yuav koj ua kuv tus txiv xwb. Sab phab ntsa thiaj li teb rau tus ntxhais huab tais hais tias: Kuv paub hais tias muaj ib tug nws tseem muaj peev xwm tshaj kuv. Tus ntawd yog tus uas muaj rab taus thiab rab txuas, tag kis nws yuav tuaj txov kuv. Yog thaum nws muab nws rab txuas thiab rab taus ntawd tuaj ntov kuv lawm ces tib pliag kuv yeej to qhov tas, kuv yeej vau nrov vag rau hauv av xwb, kuv yeej thaiv tsis tau huab thaiv tsis tau cua li lawm. Thaum no ntxhais huab tais thiaj ua ib siab rov qab los tsev, thiab tag kis thiaj cuab tib ntxo rov qab tuaj nkaum saib ntawm sab phab ntsa, hais tias leej twg thiaj yog tus muaj rab taus rab txuas ntawd thiab tseem muaj peev xwm tshaj sab phab ntsa ntawd lawm thiab. Tag kis ntawd txawm muaj ib tug tub hluas loj siab ntshua, nqa ib rab txuas kwv ib rab taus tuaj tiag lauj. Thaum tuaj txog ntua ntawm sab phab ntsa ntawd lawm ces loj hmab ntshua ntag lauj. Xuas txuas xuas taus nrov tom nrov tom nrov tom rau tib pliag xwb ces sab phab ntsa ntawd to qhov tas vau nrov vag rau hauv av tiag lauj. Thaum no tus ntxhais huab tais thiaj li tawm plaws mus saib seb tus tub hluas uas tseem muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj li sab phab ntsa ntawd seb yog leej twg. Thaum ntxhais huab tais mus txog na, tus ntawd ces txawm yog ib tug tub ntsuag nyob koom zej koom zos hauv ntxhais huab tais lawv zej zos uas lawv twb xav tsis txog tias cas nws yuav muaj peev xwm thiab muaj zog npaum li ntawd. Thaum no tus ntxhais huab tais thiaj hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, koj yog tus muaj peev xwm thiab muaj zog tshaj plaws, ces kuv yuav yuav koj ua kuv tus txiv. Thaum no tub ntsuag ntsia cas ib tug ntxhais huab tais zoo nkauj tag npaum li ntawd thiab muaj meej mom tag npaum li ntawd es yuav kam los yuav tub ntsuag. Ces tub ntsuag kuj yig thiab lawm yom, tub ntsuag thiaj li teb rov qab rau nws hais tias, Es koj yuav yuav kuv ua koj tus txiv ntag los? Ntshe kuv tsis kam pob, tiam sis mus zeg no ntag los no ces nkawd thiaj li cia li mus sib yuav zeg ntawd kiag lawm. Li no peb Hmoob hais tias hnov tsis tseeb yom, ces zaj dab neeg cia li xaus li ntawd lawm xwb tiag cov phooj ywg. Cov phooj ywg sawv daws, zaj dab neeg no nws txhais rau peb hais tias peb ua neeg nyob peb tsis txhob mus ntsia lwm leej lwm tus sab nraud zoo tshaj li tus ntawm peb ib sab los yog tus ntawm peb xub ntiag. Ua leej tib neeg nyob peb pheej nyiam mus qhuas tus sab nraud, qhuas tus tod, qhuas tus pem, qhuas tus nrad hais tias lawv zoo qhov ub qhov no. Tiam sis tiag tiag yog peb ua zoo los saib, ua zoo los xyuas, ua zoo los nug tus ntawm peb ib sab, peb yeej yuav paub hais tias nws yeej muaj nws ib yam zoo zoo thiab. Yam tus ntxhais huab tais no, nws mus xaiv thoob lub qab ntuj, tiam sis thaum kawg rov qab los tau tus nyob hauv zej hauv zos, twb yog tus muaj peev xwm, muaj dag muaj zog tshaj plaws uas nws twb ntsia tsis pom. Dhau no, zaj dab neeg no nws txhais rau peb hais tias peb ua neeg nyob peb yeej sib piv tsis tau li. Kuv yeej piv tsis tau koj, koj yeej piv tsis tau nws, thiab nws ho yeej piv tsis tau kuv li. Ib leeg yeej muaj ib lub peev xwm, ib leeg yeej muaj ib qho zoo ntawm nws tus kheej, thiab ib leeg yeej muaj ib qho phem ntawm nws tus kheej. Peb tsuas yog hnov txog tus tod tus pem tus nrad lawv qhov zoo zoo ntawm lawv tus kheej xwb, tiam sis peb twb tsis paub lawv qhov phem hais tias peb puas yuav ua tau, peb puas yuav nyob tau, peb puas yuav haum tau nrog lawv. Peb yug los ua neej nyob, tej txhia yug tau los loj siab zoo nkauj zoo nraug, los hauv lawv lub siab yeej zoo dawb paug. Tej txhia yug los zoo nkauj zoo nraug, tau lub cev ntaj ntsug loj siab, tiam sis hauv lub siab mas ho dub li nciab. Ib co yug los tsis loj tsis siab, tsis zoo nkauj tsis zoo nraug, tab sis hauv lub siab kuj zoo dawb paug. Ib co yug los twb tsis zoo nkauj tsis zoo nraug, twb tsis loj tsis siab, los hauv lub siab tseem dub li nciab thiab. Ib pab me nyuam yug koom niam koom txiv, yug koom roj koom ntshav, tiam sis lawv yeej koom tsis tau ib txoj kev xav. Ib pab tub kawm, kawm los ntawm ib tug xib fwb qhia ntawv, kawm tawm ib lub tsev kawm ntawv, tiam sis lawv lub peev xwm twb tseem sib txawv. Peb yug los ua neeg nyob peb yeej tsis zoo ib yam, peb txoj kev xav los nws yeej sib txawv. Tus yuav coj li cas los puas chawj, ces lub sij hawm mas tus txiav txim thiab qhia txhua yam, es peb mam li sib ntsib dua.